Dyma flas ar adnodd mwy o Stori'r Iaith.Cymru. Mae'r wefan ddwyieithog sydd i'w chael ar hwb ac ar mwy o Stori'r Iaith.Cymru wedi cael ei greu gan Rondo ac Atebol ac yn cefnogi cyfres dyledu S4C Stori'r Iaith. Wedi ei ariannu gan Lywodraeth Cymru, y bwriad yw dathlu a dysgu am hanes yr iaith Gymraeg. Mae wedi ynelu'n benodol at ddisgyblion rhwng 8 ac 14 oed a'u hathrawon fel cynsail i ddysgu hanes yr iaith Gymraeg, ac mae modd teilwra'r adnodd yn unol ag anghenion y dosbarth. Pan ddewch chi i'r dudalen gartref, fe welwch chi bod modd mynd i'r adran adnoddau neu i'r llinell amser. Gyda dros 100 o ddarluniau a dolenni i adnoddau perthnasol eraill, mae'r llinell amser yn mynd â ni drwy holl gamau hanes yr iaith Gymraeg, o'i dechreuadau hyd at y presennol, gan gwmpasu'r cerrig milltir amlwg a rhai llai adnabyddus hefyd. Draw yn yr adran adnoddau, cewch o hyd i wybodaeth am nifer o gyfnodau yng nghamau cyntaf hanes yr iaith Gymraeg, o dechreuadau'r iaith hyd at y chwyldro diwydiannol, a'r rhain yn bennaf ar gyfer ymarferwyr mwyn cynllunio i gwersi. O fewn pob cyfnod, mae gweithgareddau cysylltiedig, nifer ohonynt yn rhyngweithiol, wedi ei gyrru gan ddibenion y cwricwlwm. Maent yn cwmpasu pob un o feysydd dysgu a phrofiad y cwricwlwm, o'r celfyddydau mynegiannol i fathemateg a rhifedd. Gallwch hefyd weld pwerbwyntiau i bob cyfnod sy'n cynnwys cwestiynau sbardun mwyn profi dealltwriaeth o'r testun, ac mae modd lawrlwytho ac addasu'r rhain yn ôl anghenion y dysgwyr. I'r cyfnodau hefyd, mae yna fideos sydd wedi cael eu creu'n arbennig ar gyfer yr adnodd. Yma, mae sketches, rapio, actio, canu, pob math o bethau yn dod â Stori'r Iaith yn fyw, gan gynnig cyfle arbennig i'r disgyblion i ddysgu am gymeriadau neu ddigwyddiadau yn hanes yr iaith, ond hefyd i lunio a mynegu barn a dod o hyd i wybodaeth. O ddadlau dros bwy yw pencampwr yr iaith i hanes yr anthem, dysgu am Hywel Dda, Iolo Morgannwg a'r llawysgrifau i hanes y cyfrifiad, llwyddiant y tîm pêl-droed a'r ymdrech i gyrraedd 1 miliwn o siaradwyr. Mae gweithgareddau i gyd-fynd ar fideos hefyd yn cefnogi'r dysgu. Mae is-deitlau Cymraeg a Saesneg ar gael, a'r adnodd ar gael i'w mwynhau yn y ddwy iaith. I hwylusor o'r chwilio, mae hefyd modd dod o hyd i'r holl weithgareddau, pwerbwyntiau a fideos mewn un lle ar ffurf rhestr. Y gobaith yw y bydd yn cyfrannu at ddinasyddion, gwybodus, mentrus, uchelgeisiol, creadigol a hyderus. Hyderus yn hanes ei stori ar ôl y stori honno yn fyd-eang. Mwynhewch y pori, y dathlu a'r dysgu ar mwy o Stori'r Iaith.Cymru.